Austatud Objektiivi lugeja, kaasamõtleja ja toetaja. Kevadkampaania on Objektiivi aasta kõige olulisem annetuskampaania, millega me rahastame portaali tegevust järgmisel hooajal, kuid mitte ainult. Selle kaudu saame ka reaalselt tagasisidet selle kohta, kuidas on meie portaali tegevus õnnestunud ja mil määral see meie lugejatele ja toetajatele on korda läinud. Kui vaatan tagasi mööduvale hooajale, siis paistab esimesena meie tegevusest välja süstemaatiline võitlus kodanike vabaduste eest, olukorras, kus valitsus tõrjus oma apartheidi poliitikaga ühiskondlikust elust välja peaaegu 40% Eesti inimestest. Siin tõestas Objektiiv end tõelise alternatiivina peavoolu meediale, mis toetas rahvast lõhestavat valitsuse poliitikat. See sama meedia sai alles hiljuti valitsuselt enam kui miljoni euro eest toetusi ja edaspidiseks miljonite eest ka maksusoodustusi. Ning täna näeme, kuidas peavooluväljaannete pealkirjad kuldavad üle peaministrit, kes tegelikult pole valmis tõsise energiakriisi ja hinnatõusu käes vaevleva Eesti rahva heaolu nimel mitte midagi ette võtma. Erinevalt peavooluportaalidest pole Objektiiv aga palunud ega ka saanud valitsuselt mitte ühtegi senti, sest meie hindame sõltumatust ja vabadust. Ainus, kellest me sõltuda soovime, nagu ma olen teile ka korduvalt juba öelnud, olete teie hea lugeja ja toetaja. Valitsuse rahalist toetust nautiv peavoolumeedia on sel hooajal Objektiivi järjekordselt süüdistanud venemeelsuses ja putinismis. Hoolimata sellest, et vaid päev peale Venemaa rünnakut Ukrainasse, mõistsin selle peatoimetaja pöördumisega ka ühemõtteliselt hukka. Ma olen kindel, et teie, hea toetaja, pole lasknud ennast valelikel süüdistustel mõjutada ning peate meie portaali tegevust endiselt oluliseks. Seega palun, et toetaksite Objektiivi tegevust kevadkampaania raames sellisel viisil ja sellise summaga, nagu teile on jõukohane. Vaba mõtte mahasurumine on end millegi pärast liberaalideks kutsuvate revolutsiooniliste jõudude plaanides rohkem kui kunagi varem. Ent meie oleme seisnud sellele vastu enne ja teie abiga seisame ka edaspidi. Käesoleva kevadkampaania eesmärgiks on koguda järgmise poole aasta tegevuskuludeks vähemalt 60 000 eurot. Me oleme seadnud aga ka maksimum eesmärgi, milleks on 90 000 eurot. Usun siiralt, et teie abil suudame selle eesmärgi saavutada ja seda isegi ületada. Aidake meil Objektiivi edasi teha. Minu siiras tänu teile!